the battle to them. Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o polskich królestwach, o KV-kach, które się nam zbliżają. Też porozmawiamy sobie o, no powiedzmy takim mniejszym, mocnym KV-ka, ale bardzo ciekawym, bo pogadam o KV-kach, gdzie będziemy mieli 3 versus 1, czyli 7 królestw będzie walczyć przeciwko 2. No i w sumie od tego królestwa może zaczniemy sobie na starcie. Ja tu oczywiście wpisuję 1903, jeżeli tam pewnie słyszeliście, ja tam mam w planach pilotowanie jednego konta na 1903 i tam troszeczkę powalczenie. W skrócie powiem tak, tu są kolejne KD, które bardzo dobrze znam i mam też znajomych w tych królestwach. Jak i na 2377, tak i na 3308, tak na 1079 lub też na 1903. I bardzo się cieszyłem, że te królestwa weszły w to KV-ka i mają przeciwnika 2377, bo chciałem zobaczyć, jak 2377 poradzi sobie w 1 versus 3 KD i jak to robiło GT. Tylko że GT tam miało pewne jakby takie rozporządzenie, jak dobrze pamiętam, kiedy tak walczyli, żeby po prostu nie używać chyba KV-ka technologii. Coś tam było, że nie, ich najlepsi gracze nie będą tego chyba używać, o to głównie chodziło. No ale ogólnie dla samej rozstawy mapy to tutaj nie ma znaczenia, bo wiemy, że 2377, które przypuszczałem, że wygra pod swoją strefę i raczej to zrobiło z tego, co dobrze pamiętam, tak, bo są chyba... Co oni tam wybrali? Oczywiście, że Northumbie, no to klasyka. 2377 walczy na wszystkie kampy, tak wam powiedziałem wcześniej, że 9 versus 2. I w sumie tutaj wam chciałem pokazać parę rzeczy, które widziałem, jakby tak powiedzieć, u pewnego... Czekajcie. Tak, od pewnej osoby, której dostałem. Tutaj ogólnie wychodzi tak, że król wysłał, pewnie widzieliście to u Chizgula, u mnie widzicie to pierwszy raz. Chizgul wysłał, czy Chizgul tylko u Chizgula informacja na temat tego, jaki nowy król przyszedł do KV-ka. Ogólnie tu wychodzi z tego, że cieszą, że na razie nie walczą na 1960, że mają bardzo fajnego, no wiecie, przyjaciela w kampie, czyli 3473, więc tam chłopaki się troszeczkę złotymi skrzynkami na pewno nachapają, kiedy się uda im dostać do Mainza już o 2377. Ogólnie mieli trudne negocjacje tutaj, bo chcieli po dość ciężkim KV-ka z 1960 chcieli zagrać KV-ka 2 versus 2, lecz tutaj królestwa się na to nie zgodziły. Stwierdzili, że to nie jest ich problem, że oni mają tam no, gdzieś tam w głowie, żeby walczyć na 1960 w dłuższym terminie, jeżeli chodzi o KV-ka, że ich problemem no, jest teraz to KV-ka i dopasowanie się. Nie dziwię się, bo 2377 jest bardzo mocnym KD i granie 2 versus 2 to jakiś kamp po prostu będzie faworyzował, nie? No ale ogólnie tu mieli taką opcję, albo po prostu się parujemy na takiej zasadzie 3 versus 1, albo po prostu będą siedzieć w strefie czwartej i tam sobie zostaną i nie będą, jakby tak powiedzieć, uczestniczyć w KV-ka, gdzie tutaj król automatycznie się na to nie zgodził. On chciał po prostu tu walczyć, chciał po prostu pokazać, że mają siłę. No i moim zdaniem to jest dobre podejście, bo fajnie, przede wszystkim to, że jest król nowy, który można powiedzieć ma jaja i zagra na te 2 pozostałe kampy i przepraszam, te 3 pozostałe kampy i po prostu zrobią im naprawdę ciężką przeprawę. Może to nie będzie win, ale na pewno zrobią jakąś tam cięższą przeprawę, żeby oni się, wiecie, bardzo dobrze tutaj pokazali, bo też mają 3473, więc też trzeba dla nich liczyć, że tutaj nagrody i jakieś wspomaganie w KV-ka na pewno się przyda. Dlatego 2377 no nie będzie stało z boku i patrzyło jak inni walczą, tylko po prostu chcą powalczyć. Tutaj aprobuja się tyczy akurat z jednego z króli, że to nie ich problem. A propos tego KV-ka, że oni tam zagrają w to KV-ka 3 versus 1 i oni sobie już tam przyznają gwiazdkę ponoć na innych kadekach. Ja bym się tego nie śpieszył, do tego uważam, że 2377 jest na tyle mocnym kadekiem, że pokaże, że może troszeczkę wykręcić, jakby tak powiedzieć, lepsze statystyki i może wygrają KV-ka. Nie zdziwiłbym się, bo jest to bardzo mocne KD, nie? Tym bardziej, że wygrali chyba pre-KV-ka z dość dużą przewagą. Nie mam tutaj danych, ale nie będę ukrywał, że one tutaj, to co wam przedstawiłem, robi dla mnie dużo.
Przede wszystkim jestem ciekawy, że jak chcę poradzić 1.079, chociaż oni chyba w Z5 tu będą siedzieć na dole. Tak, oni będą siedzieć na dole, zanim wejdą tam do walk z Nortum, to Reminie. Mercia głównie 1.903, 2.06 i Woda East Anglia 1.945 i 3.308 będą tutaj robić największe takie kąsanie 2.377 i jego sojusznika 3.473. Będzie to bardzo takie KVK dość mocne, więc mam nadzieję, że coś tam się uda zalogować, połapać kapeki, wam nawet pokazać, jak gra nowym dowódcą. I ogólnie ten Open tam wygląda u Geronimo w tym momencie. No ale będziemy tutaj na bieżąco, no bo nie chcę obiecywać wam nie wiadomo co, gdzie jeszcze nie mam potwierdzenia. I tym sposobem przechodzimy sobie do Królestwa 2732, czyli królestwo, które tam przechodzi bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Mają tam ciężkie tematy, chociaż wiadomo, niektórzy gracze, w tym ja, wiemy dlaczego tak się tam dzieje i wiem dlaczego oni tam robią zmiany. To królestwo jakby tak, czy gracze, którzy tam zostali, będą przenosić po prostu na nowe KD i oni tam sobie będą działać przede wszystkim, więc to ich KVK można powiedzieć, że troszeczkę takie pożegnalne, albo takie, żeby zejść z surowców, ale nie przesadzić chyba ze speed-upami, bo oni po prostu no, są już w głowie, mają w głowach nowe KD i tam budowanie wszystkiego od nowa. Lecz jakby na to nie patrzeć, jest to KVK, gdzie mamy dwa polskie królestwa, mamy 2732, mamy 2653 i z tego co wiem mają grać przeciwko sobie, czyli tutaj jak widzimy Mercia i tak, nie przepraszam, nie Mercia, ogień i woda, już mi się z Brytanią miesza, gra na ziemię i wiatr. Czy to jest dobre dopasowanie? Ciężko mi jest powiedzieć. Pytanie jak czy 2732 będzie grało sobie w KVK, jaki tam spending będzie, czy w ogóle będzie, czy oni po prostu, wiecie, przychodzą zbić siłę, powalczyć i tyle. Tylko mięso armatnie, bo już takie kadeki znałem, które chciały KD robić, jakby tak powiedzieć, recovery, lecz stwierdzili, dobra, to powalczymy chociaż trochę, żeby się do nas nie dowalili, nie? No i takie wiem, że rzeczy niektórzy też potrafią robić, nie? A propos, jeżeli chodzi o 2732, tutaj też, jeżeli byście chcieli sobie coś tam z nimi pogadać, ktoś by chciał do nich tam pomyśleć o ich projekcie, no to piszcie do Sebixa, on wam to wszystko wyjaśni. 2653 wiem, że też tam sobie działa w swoim zakresie, jeżeli chodzi o KVK i tam żyje swoje królestwo, więc bardzo ciekawe jak to będzie wyglądało, czy zobaczymy pojedynki, walki dwóch polskich królestw już na starcie i też jak gracze z 2732 podejdą do tego, to jest bardzo mnie ciekawi, no bo wiedzą, że migracja incoming, więc pytanie, czy będą chcieli oszczędzać wszystkie, powiedzmy, pieniążki, wszystkie, jakby tak powiedzieć, też KVK techy i przyspieszenia, po prostu, żeby mieć to na kolejne walki już na Nowym Królestwie. Zobaczymy. Kolejne KVK, które chciałem tutaj przejść, to jest 3.025 i tutaj powiem od razu, mam troszeczkę sprzeczne informacje, albo sprzeczne, albo po prostu one się zmieniły i ja nie mam ich aktualizowanych. Przepraszam was, tu wstępnie wiemy, że są jako ekipa, jako Mercia, ale to wiecie, że tak jest, bo widzieliście już na pierwszym screenie, na 3.025. I nie wiem jak oni tu są do końca sparowani. Wiem, że mieli być tam gdzie jest królestwo to 2205, ale wiem, że to się zmieniło i nie wiem czy oni z czasem nie są tutaj sparowani albo z Wessexem, albo z Nortumbią. No i oczywiście adekwatnie wtedy woda jest od kogo innego sparowana. Znaczy woda i z Anglia. No ale jeżeli się mylę, to 3025 na pewno mnie tam gdzieś w komentarzu poprawi. Do samego KVK, jak to będzie wyglądać, ciężko mi się tu odnieść, jakby kto będzie miał tutaj największą przewagę, bo troszeczkę tych królestw tak za dobrze nie znam. Nie przyglądałem się ich, chociaż no dobra, 3175 gdzieś mi tam się przewinęło, 319596 też. Ale inne kadeki jakoś tak mniej. 2609 coś mi mówi. Grałem chyba z nimi kiedyś KVK któreś, tylko nie pamiętam które. Jak byłem na 206 to nie do KD. No i zobaczymy jak tutaj oni sobie poradzą. Mam nadzieję, że tym razem gwiazda, bo ostatnio się otarli o gwiazdę. Nie, przepraszam, mieli ostatnio gwiazdę, to 2426 otarło o gwiazdę, przepraszam. Więc może kolejna gwiazda tu ekipie wpadnie, byłoby super, jeżeli 3025 by znowu się tutaj pokazało z dobrej strony. No i co, no i z tych wszystkich zostaje nam jeszcze jedno KD, to jest KD 3299. A wiem, że parę mieli zawirowań w KD,
a propos R4 i a propos, jeżeli chodzi, zobaczmy tylko, czy tutaj mamy wszystko ten. Zanim przejdziemy do 3299, bo mi tutaj kolega powinien podesłać. Poczekajcie. Ja sobie tylko tutaj jedną rzecz na chwilę zasłonię. Poczekajcie. Muszę jedną rzecz sprawdzić. Aha, okej, dobra. Tu nie wiem, nie mam jeszcze informacji a propos tego. Kto z kim tam jest na 3299, więc może o 3299 nie będziemy opowiadać, bo napisałem informację, ale jeszcze tam parę osób nawet chyba nie wie, z kim mają parowanie, ale jeżeli wy wiecie, to wrzućcie mi informację. Ogólnie to są CDA, więc widzicie, że to są mocne KD, przede wszystkim 3065 jest w tym KVK, więc to, że oni tu będą jako East Anglia, tu ekipa jest jako Mercia. East Anglia, no to jest tutaj najmocniejsza, tak mi się zdaje. Te kadeki, które pamiętam, były chyba najmocniejsze. No 3065, jeżeli tam będzie walczyć, to wiem, że to jest fajne KD. Więc jeżeli ktoś tam na nich będzie, że tak powiem, z 3299 leciał lub też, nie, na pewno będzie chyba przeciwko walczyć. Jak mi się zdaje, jak patrzę na mapę, bo rzadko się gra na cross, to uważajcie, bo wiem, że tam były niezłe konta. Nie wiem, jak jest teraz, więc tak wygląda kwestia 3299. Inne królestwa są albo w trakcie przygotowania, tak jak ja, albo są w trakcie, jakby tak powiedzieć, gry. Poczekajcie, jeszcze zobaczymy tutaj. Tam jakąś informację zwrotną. Northumbrią, czyli oni będą tutaj grać z Northumbrią, czyli czekajcie. Dostałem potwierdzenie teraz po prostu, że grają z Northumbrią, czy 299, czy tak jak przypuszczałem. Tak, czyli grają z Northumbrią, czyli oni jako Mercia i Northumbria razem grają przeciwko Wessexowi i z Anglii. Przypuszczam, że na 325 jest tak samo jak na 3299, no ale wiadomo, nie mam pewnego informacji. Tu akurat 3299 już mam, więc sami sobie będziecie mogli odpowiedzieć, jakie to będzie KVK, no i też wszystkim jak sobie poradzi Królestwo 3299, no bo jak wiemy, mają wysokiego seeda, mają trochę kapeków. Tam ponabijanych deadów też, no i to KD zaczyna potrzebować na seedzie A, zaczyna potrzebować lepszy kąt, takie jest moje zdanie. Wiadomo, jest to młode KD, no ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość, jeżeli 3299. No i w sumie chyba dzisiaj tyle a propos tych kadek, bo nie pamiętam, żeby jakieś inne kadeki coś tam teraz grały. Jeżeli ktoś z was gra albo ma jakieś dane, to podeślijcie mi przede wszystkim w grze albo na privie na YouTubie, żebym ja też mógł sobie to odglądnąć i też do tego się odnieść, albo po prostu coś poprawić a propos tego, no ale ja tu bazuję tylko na takich szczątkowych informacjach w ostatnim czasie, ale mam nadzieję, że są w miarę ok. No i co? Teraz zostaje nam tylko pomalutku przygotować się do mojego KVK, pomalutku przygotować się też do może pilotowanego KVK. No i jak wiecie, Boomfire Catering, czerwiec 2025, wszystko jest we filmiku u mnie na kanale, więc zapraszam. I osoby, które jeszcze się nie, jakby tak powiedzieć, zarejestrowały albo się chciały zarejestrować, ja im potwierdziłem, a jeszcze nie wypełniłem ankiety. Macie czas, tam gdzieś przed 20 maja będę chciał to zakończyć i mieć święty spokój z tego względu, że wiem, że Lilith też ma tam swoje wymogi, że wysłał mi te gifty. No wiadomo, że im więcej nas, tym lepiej, jeżeli chodzi o podesłanie tych nagród, więc mam pewien pomysł a propos, jak rozdać te nagrody. Mi się zdaje, że spodoba wam się na zlocie. Tym bardziej, że paru streamerów się na to mi zgodziło, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i co, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał. Do zobaczyska. Elo.